Guys, aray ko. Dito na kami guys. Sa spot na. Spot ni Malagim. Malagim na malupit. Sama kasi ano guys, Master Milmar, si Christian saka si Angelo guys. Sige. Tara na. Siyanda yun. Snapper, lapo. Lapo guys, si Master Milmar. First catch. Buat dari Master? Labay planggana. Yun guys. Uy, snapper guys. Snapper. Snapper guys. First fish. Uy, gusto mo ang lakas. Good size, good size. Lapo. Lapo guys. Lapo guys. Yes. Santa Maria to sa ron. Betul? Kuda to ah. Subod po. Gabot pa. Ay, Master. Pulot? Ay, potol? Patay. Sagi silat guys. Mission guys. Wah, mission. Ay, gamay. Napir. Natulog. Atay eh. Wala, okay kuda. Abot sa hook. Napir guys. Keep na rin mga quality fish guys. Bante pa ito Master. Tura na. Fish on guys. Master Milmar guys. Aray ko, protek sisi. Yan. Uy, good size. Lu, sigaras. Ay, barakuda. Barakuda guys. Dali. Dali. Oh? Guys, Taas ka ako guys. pumimutan. Kuda. Kuda hers. Ugang nga ako lagi. Tara na. Siya na. Good size. Lumagat isa. Ih. Bulan-bulan. Balo. Balo. Ay, balo gamay. Balo pre. Balo gamay. Tumaan pre. Manundot. Tumaan. Ay, gagi. Shun. Good size to. Uy, lapo. Lapo. Good size. Nice lapo. Pre.
Tundungan ang diri mo. Unsa man. Yak man ron. Oksa na nako ni. Balik talaga kapong lagi. Fish on. Let's go. Murag bugaong ni. Puro bitaw may mo dribble ba? Dribble bugaong ni. Bugaong ni nga good size ba? Up. Bugaong lagi. Garbis na yung sir nito, pre. Bugaong. Paramdam na siya ba? Parang gigi. Loh, turun na. Naman to. Ay, saya dal master nga kanang pati dagana sa isda halos mapuno na diri malupat ng bait fish ba? Pati dagana lagi. Saan mo glor barakuda eh. Sus. Kay ko wala gina ko bira og di buyon. Dito bang ganun speaker sa'yo? Uy, na, fish on ko. Bugaong. Naku kayo. Good size. Yes. Halo. Di salo man. Guys, kauwi na tayo at ito yung mga kuha natin guys. Yan. 6 na piraso, dalawang bugaong, 2 lapo. Yan, 2 snapper. Si Master Milmar guys, paldo yun. 2 barakuda. Ang dami niyang naputol sa barakuda kanina guys. 2 barakuda, good size na talakitok, isang emperor fish, tsaka lapo. Bukas guys, fishing ulit ako guys, so sana makadali ulit. Thank you.